Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort. Ja, so. Ik hoop ja nu, dat ik dat hier op Feld 5 allens an Arbeiden hebb irgendwie. Un ik hebb nu besloten, dissen New Holland hier to verkopen. Un mi denn en Trecker op Pump totoleggen. 94.000. Wat krieg ik dorför? Denn koop ik mi kien, denn koop ik mi ene. Moment. So. Wo sünd denn hier de Zugmaschinen? So. Dor tüdel ik ja gor nich lange rum, ne? Wat was dor egentlich för 'n Ünnerscheed? Weet ik gor nich. Ik hebb sünst immer de, ik nehm den mal. Mal kieken, wat denn. Kopen. Okay. Un denn wull ik ja noch even Gewichte to hebben. So. Denn. So. So. Ja. Na, wo is se? Ach nee, ik mutt noch hier hen. Jo. Dat lett ja al beter, wa? Altvertrauter Klang, kann ik bloots seggen. Ach so. Un dat Gewicht. Ja, dor kann ik wat mit anfangen. Ja, denn seht to, ik bün weg. Ja, dor kann ik wat mit wohnen. Ik wull mi en Maiwark lehnen. Da, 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 da. Oh, heff ik den enen dor gor nich in? Nee, doch woll nich, wa? Ah. Nee. Nee, nee. Nee, nee, nee. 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 Ok egal. Maiwark. Denn Lehn för 3 Stünnen. Jo. Un de ok lehnen för 3 Stünnen. So lange bruuk ik dit nich, aver. So. Mist. Nu heff ik aver dat Gewicht dorför. Aver ik mutt sowieso eerst na'n Hoff hen. Hier, he fohrt weer nich of. Hett de Tunxdorf-Koort wat gegen Courseplay? Weet dat een? Nee, kann ik. Ik heff doch al 'ne Tour mit optekent. Dat argert mi nu ja 'n beten, ne? Worüm geiht dat nich? Worüm geiht dat nich? Kann mi dat mal een seggen? Ja. Ach, dat is doch weer en Arger. Nu Arger. Also, dat kann doch jetzt nich. Oh, ik bün verkehrt. Ik bün verkehrt, aver total verkehrt. Na, besten Dank. Oh, is dat 'ne Schiete, ey. Och Mann. Oh, kann ik dor dörfohren? Oh! Wat is dat dor achtern denn? De steiht ok in Sloot. Wat is dat denn nu? Dat glöövt mi nüms. So veel kann ik ja gor nich rutsnieden. Ja. Ja, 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 ja. Ja, dat weer ja jetzt mal, also, dat weer ja wirklich. Also, wenn dat jetzt kene Inschaltquote gifft bi dit Deel, denn weet ik ok nich. So. Ah, Gott, ey. Ja. Jetzt wacht ik mal of. Ach, nu op mal geiht et, oder wat? Oh, ik glööv, ik mutt den inschalten. Oh nee, ok noch. Ik kann nich mehr. Ik mutt eerst mal Luft holen. Ik fohr doch mal d'r achteran. Dat weer ja mal en Spaaß. Ik kann nich mehr. Na? So, ik glööv aver, dat wi nu Glück hebbt, dat dat geiht. Ik hebb mi ja mal överleggt, of ik nich Dele mit Best of maak, aver ik glööv, dat ganze Deel is en Best of, wa? Dat kann, Nu hett de dördreihende Reifen. Wieso dat denn? Oh mien Gott. Ja, wiel en Sloot fohren is. Du musst doch nich immer in Sloot fohren. Bloots wiel ik di dat vörmaakt heff. Gell? Kerl, büst du krank oder wat? So, dat gifft doch nich. Ja, ik glööv, ik heff keen Bock mehr. So, ja. Hett doch nu wirklich keen Grund, duernd in Sloot to fohren. Ik weet nich. Ik mutt mi doch wat anners överleggen. Ik kann nich mehr. So, ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder oh Gott, Harm, wat hest du dor weer maakt, denn kiekt jo bitte den nächsten Deel an. Ik hoop, dat ik mi denn von dissen Deel erholt heff. Bit denn, winke.